Salut les gens, j'espère que vous allez bien. En tout cas, moi si je suis là, c'est que ça va comme d'habitude. Donc aujourd'hui, on se retrouve dans une toute nouvelle vidéo où ça va être une vidéo particulière parce que je vais pas en faire beaucoup sur ma chaîne. Donc je vais faire une vidéo slime. Donc voilà, on passe tout de suite à la liste des ingrédients. Il vous faudra donc de la colle Cléopâtre. Donc moi je vais rajouter de la colle que j'ai achetée à Ziman, voilà. Donc un pot bien sûr, quelque chose pour mélanger du borax. Donc désolé, le mien il est tout taché, bon voilà. Le borax il peut être remplacé par la lessive. Bon voilà, et on passe tout de suite comment le... J'ai oublié de vous dire, vous pouvez utiliser des colorants si vous le souhaitez. Moi je vais mettre quelques gouttes de colorant et un peu de paillettes. Je vais vous montrer tout ça. Donc voilà, alors le slime il est bien à conserver dans un pot fermé. Donc moi j'ai mon bouchon. Donc du coup je vais vous montrer. Donc il se conservera pas non plus éternellement. Donc j'ai fait un slime et le mien il a pourri parce que je dois l'avoir bien depuis beaucoup de mois. Donc je vais vous montrer ça. Donc voilà, j'avais fait beaucoup de slime. Donc voilà, il est hyper beau là. Sauf qu'il a juste pourri sur le dessus. Voilà. Donc voilà. Donc je vais tout de suite vous montrer. Je vais tout de suite vous apprendre à faire un slime. Pour commencer, on verse la colle Cléopâtre. Donc moi, à chaque fois, j'ai un problème. C'est qu'il y a un capuchon orange qui me bouche. Donc vous faites bien la quantité que vous voulez. Donc voilà, et je vais rajouter la colle, l'autre colle que j'ai achetée. Vous n'êtes pas obligé de faire avec de la colle Cléopâtre. Mais il faut au moins que la colle que vous achetiez contienne du PAV. Donc voilà. Je mélange les deux colles puisque pour bien que ça se mélange, que ça soit homogène. Voilà, donc c'est juste de la colle toute simple. Vu que ma colle est déjà bleutée et vu que de base c'est déjà bleu, du coup ça va être un peu bleu. Hop, je mets un peu de paillettes dorées. Donc du coup les paillettes, je vais vous montrer ce que ça donne. Ça donne comme ça et on mélange. Donc ça fait un transparent bleuté. Donc je vous montrerai tout le résultat à la fin. Parce que là, ma colle a failli se renverser. Voilà. Donc j'ai rajouté quelques paillettes. Je vais rajouter un peu de couleur. On se retrouve juste après. Donc je vais rajouter de la gouache Cléopâtre. Voilà. Ce n'est pas du tout un placement de produit. Alors, à préciser quand même. Et je vais en rajouter qu'un tout petit peu. Parce que ça coule vite. Voilà, juste ça, ça devrait suffire à mon mélange. Donc voilà, donc ça fait un bleu galaxie trop beau. Voilà, donc là je vais rajouter quand même un tout petit peu de jaune, je pense. Voilà, s'il n'est pas tout sec. Et bah si, de base c'était des colorants alimentaires, mais ils sont tout secs. Bien sûr, vous pouvez rajouter des décorations comme du polystyrène. Bien sûr, c'est facultatif. Voilà. Autrement, il y a des boules spéciales pour faire des boules spéciales pour mettre dans le slime. Donc, je mélange bien. Je vais rajouter un petit peu de colle pour bien que ça me le fasse grand. Et maintenant, on rajoute tout de suite le borax. Donc, le borax peut être remplacé par de la lessive extra totale. Donc, voilà. Voilà. Donc, j'en ai mis un peu, beaucoup. Donc, voilà, il reste ça. Donc, il faut en mettre pas mal, enfin, selon la quantité que vous mettez. Voilà, donc là, ça commence à devenir un peu un slime. Donc, on mélange. Donc, voilà. Si vous voulez en faire un transparent, faut pas le mettre brutalement. Parce qu'autrement, ça va créer des bulles. Donc, voilà. Mon slime. Donc, je vais vous montrer. Voilà, je ne l'ai pas fini. Donc, je mélange. Après, quand il se décolle sur les bords, et vous pouvez le prendre dans vos mains. Donc voilà, là déjà j'en rajoute parce qu'il faut bien que sur les bords ça colle, ça
ça prenne tout. Donc si votre slime colle trop, et bah ça veut dire qu'il faut rajouter du borax. Donc je vais un peu le malaxer dans mes mains. Donc voilà, j'ai réalisé mon slime. Il n'est pas hyper étirable, il peut se casser facilement. Donc moi normalement c'est plus top la colle blanche, pas la colle blanche, la colle transparente. Voilà. Mais en tout cas vous voyez un peu le style que ça fait. Voilà, désolé, ma caméra est tombée. Voilà, hop. Et puis voilà, donc ça donne ça. Donc je vais juste essayer, juste avec l'autre colle. Voir ce que ça donne. Voilà, donc ça fait une petite expérience en plus dans la vidéo. Vu qu'il me reste un tout petit peu de borax, je mets de la colle. Donc j'avais déjà essayé, ça fait juste un gel horrible. Bon, je mets tout ce qui reste. Hein. Si on n'a pas assez, je retournerai en chercher. Voilà, donc il n'y en a logiquement pas assez du tout. Mais donc du coup, je vais aller en rechercher. Donc cette colle fonctionne très bien, même mieux je dirais. En plus, elle est pas chère, ça se trouve à Ziman. À 79 centimes, c'est vraiment pas cher. Voilà, et du coup, voilà. Alors que la colle Cléopâtre, le pot d'un litre, bah, ça coûte 5 € et quelques. Désolée pour le bruit. Donc là, c'est le moment. Donc j'ai vite coupé la caméra parce que il y avait l'église qui sonnait.